Ba é sin an tam geire sin gin bhlín, nuair a d'fhéadfadh an Feirmeoir mothú mar duine, nuair a d'ilfeadh sé ón párc, agus ní bheadh a chorp ar fad ag genú pianéir, nuair a bheadh an téir ag bolg a rám, agus ní ar fér lóbte, nuair a chuirfeadh an Fómhar fáilte roimhe le grian orcha ché, a hníomfeadh go bog thar an ghram a bhí garta, agus a híomfeadh ar a aghaidh tuairisach. Ir feid cúpla lá, bhí an sráideala ag analú níos suamhnaí, go ciúm. Don chéadúr le roinnt seachtaní. Bhí an grán sa gúirt ceanna féin. Bhí ró gachrúd ach an cuid is mó. I málaí faoin taí, seagal, arna, beagán cruachnachta. Sula doisiimiid ba bhallún idiort síntú, agus más mallat an fisean, fág ar dóg suas. Bhí glasraí fós ag cuid acu. Aniún, píseanna, caréid, bíotas. Bhí cuid acu ag tosú ag lóg cheanna féin. Ach íl éon rud. Bhí sé go maith ar feid tomul. Bhí páistí ag rí timpeall na párcanna, ag bailiú na nú dearnach, ag piocadh seach gheall agus rós fián. Bhí mná ag fuail, ag paistel, ag bailiú luamhanna a bhí fós an om chun bláthú. Tróna bhí siad ina súl a chéile. Ches a teacham, ag bolg a rán, benne, fér. Agus ar feid nóméid, d'fhéadfadh a chreideúint go mbeadh sé go maith, go raibh sé seo go léir ag obair an airg, fiúras an saoirigh. Pian na lámha agus an drama, go raibh brí leis, nach nearna dia dearmad, nach meach ocras ann. Ach bhí is ag gach duine fásta gur bréag a bhí ann, nach raibh an ciúnas seo ina thuamhnas, ach sos riamh an storm. Go raibh gach lá den ár Meán-Fómhar seo cailte, mura neprotú, mar go raibh an grán gheimhrí ag famacht áit níos faide sna párcanna. Bhí ort a haringst, a Cuir, a cíntiú. Bhí an teachan fós ag sile. Bhí an dían le fiabhsú. Sa stápla, bhí an bhó ag siúl go míchatram. Déiteach an grán I málaí a bheith munga. Déiteach francach é a ithe in éon ithe amháin. Má thosann sé ag Cuir báistí, ní thromó sé, agus mura dromó sé lómhí sé, agus má lómhí sé, gheobhí na páistí bás. Mar sin, fiú an tarrán a bhí átha acu, bhí sé ag éigeanse. Crua, garbh, searaf. Mar ní raibh éas acu an marfach sé go dtí an tarach. Agus an sin, thosaí an agla, fós lag, fós ciún, ach bhí sé ann cheanna féin. Bhí sé go leor chun féachant ar an spéir, áit a raibh na scamal ag bailiú, nó chun éisteacht leis an gí, ag cuine trathnóna taobh amuigh den taí. Ní raibh an Fómhar ach ag tosú, ach ní raibh éon duine ag baint sult as, mar bhí a isig gach duine nach raibh an saoirigh ag imeacht, ach go raibh an bás ag druidim. Inne fós bhí an polamhte. Déad go fós ar láine ar an báirt, agus mothú go raibh an cré ag téamh ón mun. Ach anois, faoin na lámha, bhí sé fuair cheama féin, mar a bheith sé ag tosú ag fáil bháis. Agus bhí a is ag gach duine, a raibh roinnt Fómhar beag acu, cat a chéal is sin. Bhí an téir níos trema.
hit in sca níos tapúla. Ní dheachigh an taise hiúl, ach chuaigh sé gach rud. I bráca, I lepacha fér, I bhéir, I scamthóca. Maidin, gal sé an carn éalaí, tróna, chuaigh sé isteach sna héapaí. Ní féadach an Feirmeoir trúmú a thuille, fiú ag an tine, fiú sa teachan. Thosaigh siad ag réabh. Ní sneachta fós, ní réabh fós, ach ní raibh sé seo íthe bhog a thuille. Maidin, hí cisial bán fágtha an bhéir, agus téadach bucéad uisce íontas a dhéanamh le sra tannaí éigear. Thosaigh na páistí ag casacht, agus na seanóirí freisin. Chur na mná éadsaí, luamhanna, gach rud a bhí acu timpeall orthu. Ach bhí acu nach raibh ann ach an tús. Bei sé níos massa fós. I bhfad níos massa. Bhí sé ag éirí níos ciúne san forais. Níos lú éan, níos lú feithidí. Fiú na mic tíre stop, mar a bheith rud éigean ag teacht. Rud éigean a raibh agla gach duine daoine agus ainmhithe éireann. Bhí an lá ag éirí gar. Bhí an opair siúl chomh fada, ach anois bhí ort éirí níos luite, agus críochnú san dorchadas. Trachnanna ní raibh córa ann a thuladh, ach tost agus tuirse. Tá an talamh ag fuarú, tá an corp freisin. Tá na lábha ag éirí neamhchomíreachach. Tá an drama ag éirí rian. Ní iminn an pian, is éireann sé seasta, léitúil, an ceann nach dúchtar faoi deara. Mar níl am ann, mar tá rud éigean le déanamh i cónaí. Tá sé fós le bailiú, tá sé fós le tarrant, tá sé fós le hiumpar. Níl sé in am fós chum sasa, agus ní bheith am ann, mar ní bheith an Fómhar ag fomacht, mar ní bhuailí an gimire an doras. Ach brísigh sé isteach go tobann mar gotaí, agus an sin bei sé róthéamach. Sin é an fá gur chur an Feirmeoir a charp I bhéideam. Fiú nar a bhí sé ag déanamh pian, ghréim sé a íochla. Fiú nar a bhí siad ag scailteag ón bhuacht, agus chuaigh sé arís chuig an bárc, chuig an gúist, chuig an bhoris. Mar bhí isaige nach raibh éon dal ais, mar dá dearafach sé suas anoise go bhfaithfeadh sé bás. Sé a fáistí an teachan fad. Sa Fómhar níor flamald an Feirmeoir, níor chóirí sé léhampa, níor rinne sé bheithe le, mar bhí isaige go bhféadfadh gach maidin a bheith an ceann deireanach, nach raibh an talamh róte fós. Bhí an spéir ag éirí níos trama. Bhí na scamal ag crochaig go híseo thar na párcanna, agus níor tháinig an bháisteach a thuladh, ach dortag síos ón spéir mar malacht. Chlánaí an ceá isteach sna scamóga, agus bhrúigh an lámh go dtí na glúine isteach I ngach pál sna bróga. Agus fós bhí ort épriú. Jerry an Feirmeoir suas, so bhar raibh an tom ag an maidin chun an dorchadas a dhearú. An malach chuaigh sé chuig an bárc, mar ní raibh éon solas ann, agus bhí gach nómid de dhiústíocht ina rúsca. Bhí ort an Fómhar a chríochnú. Bailiú an méid a tháinig slán fós, sul an dhearna an bháisteach agus an peise bia dómh
siúd a bhí ag rí. Bhí ort a tharant, mar tá sé in am anois an grán gemarí a chur, ní níos déanaí. Má dhéanann sé tá seans aige. Mór an dhéanann tá farfaí an bhliain seo chucan ocras. Bhí an tarrant deacair, bhí an talamh sátha le huisce, gramatach, fríhasamach. Bhí na dawa ag siúl go neamh cínte, agus bhí ar an Feirmeoir iad a tharrant agus a bólach, agus malacht. Ní as farag, ach as édóchas. Mar mura néirí ló, ní bheith éon arán ann. Ní a bhain an gheimhre seo, ach ar fad na bliana seo chucam. Ní bia a bhain an Fómhar, is síalta iad, is batha iad. Agus anois bhí an bheithe seo ag lámhag sna cuairteanna, agus ag éirí ina lámh. Tránóma ní raibh córa ann. Bhí an tathair ag posteal an jean, bhí an bhathair ag casa na glásraí. Hít na páistí ina cutla go lua. Ní margheall ar thuirse, ach inas go níos fideas níos lú. Bhí an teachan ag bollag ar fér lábta, deatigh agus taise, agus bhí an collag gear, briste. Bhí an carp ag déanamh pian gan stud, ach ní raibh ann ag éon duine don fian, mar bhí an pian níos fearr ná an pocras. Ní raibh tráchare ag an Fómhar, níor thug sé rábhag, níor bhain sé. Gach lá bhí ort a iompar, a tharraint, a thrumú, a dhearag, a ceangal, a leagan, a thrumú arís, agus an sin gach rud a cíntiú i cunne francach, taise, fuair. Agus má bhí rud éigean lachca go doma, má bhí bord éigean ag sile, má bhrís an bhé cruach, bhí sé sin thart, mar ní raibh an dara seans ann. Sin é an fát go réirí an Feirmeoir suas. Cé nach raibh a chosa á mothú aige, réimse é íochla. Cé go raibh siad ag scailteag ón bhuacht, agus chuaigh sé arís chug an páirt, chug an gcóist, chug an foris. Ní margheall go raibh neart aige, ach mar nach raibh rua aige. Mar tá dearmhadh sé suas anois, go bhfeadh sé bás. Sé, a fáistí, an teachan ar fad. Ba sin ceann de na léhananta sin, nó nach raibh éasagat, an raibh sé fós ina Fómhar, nó an raibh sé ag tosú ar an deire. Bhí an spéir clúdacha le scamal trom. Bhí an bhuí ag piocag an tí sna páirceanna, agus níor hit an bháisteach mar bheannacht, ach mar malacht. Agus an sin thug an Feirmeoir, an méid a bhallach sé, déiteach sé a bheith gan brí, mar mura dramóid sé, cailfar é. Bhí málaí lán de grán ina seasamh sna cuairteanna, ach bhí an taise fós ag dolasteach sa amad, san éir, i ngach grán. Bhí an bháisteach ag sile tríd an dían, bhí an tí ag sátha mar spúnse. Gach lá tháinig an rusca go tosad sé ag múnlú, go mbeadh an grán bán, bog, ag tosú ag brise sna méire, agus an sin ní bheith éon rud ann chun arán a bhacáil. Ní bheith éon rud ann chun cur an bhríon seo chochan. Ní bheith éon rud ann chun maireachtáil. Bhí na piseanna ag éirí dú sam uisce. Bhí an cabáiste ag lóg sna híoncur talán. Bhí na cáréid ag éirí bog, agus ag brise sna lámha. An rud a bhí le bathú, bhí sé ag tosú ag goilliúnt. In ionad dócha sa háirt,
cúise I gcimhne cé cótapa, agus is féidir le nádúr an méid a thug sé a thógáil ar ais. Gan rá, gan prácare, I rá éon bhealach chun triomú. Jerry an tine as na dréachtaí. Ní rá go leor aimid. Os cór an teachan lámh go dtí na glúine. An díon Dorcha agus fuair. Chur na mná glasraí bord. Chas siad le na lámha agus chriúbhí siad leis an air, a bhí níos tais ná na torthaí féin. I rá éon rud ag triomú, hí gach rud ag dul I léig. I rá stóras ag éon duine, ach bhí spíocha ag na daoine saibhre. Bhí an cuideile ag maireachtáil ar an dóchas. Nach mbeadh sé ag cuir báistí, ach bhí sé ag cuir báistí gach lá in dtí glé, agus le gach úr an cleig de bháisteach, fra an Feirmeoir níos mó agus níos mó dóchas. Níos mó agus níos mó agla. Thug na páistí beacán, tais gramachach ag bolla ar an talamh. Uaireanta iníte, uaireanta nach. I ránaí éon duine a thuille. Leach siad gach rud. Gach rud nach raibh ag gluaiseacht, nach raibh múnlathe, a bhí fós ag brathnú amach. Gach pláta, gach potta, bhí ina chóireach in aghaidh an nama, mar bhí an bia, fiú má bhí sé ann, ag lóg níos tapala ná an tocras. Le hananta den sort sin, stop an Feirmeoir ag creideann in éon rud, mar cad a bhí ann dá bhaladh sé, cad a bhí ann dá harang sé, dá chuire sé, dá iompar sé seo go léir ar feadh an saoirigh. Meánaoise laistigh de cúpla seachtain déta gach rud titim as a chéile, éirí ina lámh, ina bhalagéir, ina chailsnas nach féidir a aisimpu. Ní rá sé seo ach agla roimh an ocrais. Bhí sé agla roimh an gambhrí, go raibh gach rud ag neamhní. Ní rá gach Feirmeoir cartham. Agus cé gur eibrí gach duine go dtí go raibh siad ag fáil bháis. Cé gur glúnaigh gach duine sa lámh, agus gur thíre siad faoi bhatha na bliana, níor fil gach duine ar an rud céine trachnáma, mar bhí cuairt ag cuid acu, agus ní rá ach díonta tonaí ag cuid eile, sé díosáithe le taise. Pleiseanna talann clúdathe le bord agus tí. Ní rá an cuairt ina só, ba é an teireann itir dóchas agus agla. Déiteach duine a rá cuairt láidir, tiitimeice, an grán a stóráil, na thuirlisí a cuid a bhalach, an fér a trom. Thuí sé sa teachan mar scá, dí sé go ciún. Níor chuir sé ceist ar éoní, níor éist sé. Bhí is aige go rachadh sé arís amárach, agus nach raibh an fáirt ag iarraidh a fheiceáil a thuille. Ach rachaí sé, mar mur a ndéanann, ní bheith éon rud le buint, ní bheith éon rud le hithe, ní bheith éon duine le maireachtáil. Sa titim, ní raibh an teachan ina dhídean, bhí sé ina gceiste, sáithe le taise, ag bolla mún, fuair agus dorcha. Thosaigh an díon déanta as tí agus cré ag ligean uisce isteach cheana féin I mí dhearg Fómhar. Ar dús, braon áit éigean in aice leis an simléir. An sin spotta ar an uistearan, agus an sin an balla fliuch go dtí an talamh. Agus ní chríomigh an tuisce seo, ach scapa go mbeall, níos ísle, níos leithinne, athall is go raibh sé ag dul isteach sna clár féin agus an amad, agus nach raibh sé ag iarraidh teacht amach a thuille.
Bhí an tí ag lábha. Bhí an cré ag titim ón a bhallaí. Bhí na bími amad ag sátha mar spúnge. Fiú an tine sa tinnean níor thug sí teas a thula, ach deatach agus bolla amad dóite. Go hanamh déad bhí tinne a chur suas gan an seomra, fad a chahabh I neatach. Go tappa tháinig deire leis an amad. An rud a bailliú sa saoirg, róigh sé ró hapa, ró fiúch, agus ní raibh éon rud nua le tóst, mar bhí an fáirt ag clíoch, mar níor chéataí an bháisteach, mar bhí an cúl ag gostú ró mhór. An turlár, má bhí sé ann, bhí sé ina stiúa, bog, míchacham, lán de láb agus rianta de chasa nacht. Bhí na lepacha samhaithe, bhí an tuí ag cobbú, rinne na lucha a neadacha itar casa na páistí a bhí ina cothla, agus bhí na páistí ag casacht ceann I ndia a chéile. Íthe sa teachan bhí si ina ceolcharn, casacht, cuine, gargling, agus an sin, ciúnas. Agus be an ciúnas sin an ceann be massa. Lár an seomra bhí potta. Bhí isce ag titim isteach ann ón uaistearan, le fuim éon cinálach, gan stad. Plop, plop, plop. Níor éidir calla, níor éidir Smaoinigh, níor éidir maireachtáil. Thóg sé seachtain na héadaí trimú, agus fiú an sin, nuair a chuireadh orthú iad, bhí siad fós fliuch. Bhí na bróga ag cobbú, mar níor chéime sí riamh ó lá an óir. Fiú na casa ata agus scanse í raibh éon bhealach acu téirmh. Bhí si de glóbha in éanacht leis an teachan. Rinne máthair an Feirmeoire íireacht an dian a paisteal le meascan de chré agus tuí, le lábha a bhí ag crí le fuacht. Uaireanta chabhród duine éigean, uaireanta ní raibh éon duine ann. Bhí ort potaí, báisinaí a chur suas, plár amad a chur fe na mealaí chun an tuisce a stoppa. Uaireanta chuirte tuí na bailí ag súil go nionsúfaí sé an taise, ach bhí an tuí ag lóbha freisin. An sin ní raibh fágtha ach sí, féchant, agus fannacht go stoppag an bháisteach, agus gí go seasfag an dian. Bhí na cuiníalacha seo níor éidir maireachtáil, ach ní raibh éon rua ag éine. Ba an teachan gach rud, an baile, an siopa bia, an siostan, an tospedal, an foscach. Ba an tán rud a scar an tealach ón bás. Mar sin, fiú daméach sé ag lóbha, fiú daméach sé ag sile, bégan é a hábháil gach costas. Fiú nuair a dheoltaigh an corp géile, agus ní raibh neart ag na lábha an slúasad a chunál a thuille. Tróna bhí an tathair ina hí sa chúnne, cromtha. Bhí a chuid éitaí ag caithfh deataí, ní ó háas ach ó haise a bhí ag goló go mol ag an tinne. Bhí na páistí ag clinge le chéile. Bhí si de chlorag teasa ní san éan ach ina chéile. Chur an bheathair a cháta sean bhunata timpealathu, a bhí ag ina cud dá deartar trág. Ní raibh sé te le fada an lá, ach be an ceann dearannach é. Sa chúine din seomra bhí málaí bia, fílte I bhebrétí, clúdathe le clár, timpealathe
le clocha. Gach rud chun nach rachfa an taise isteach, ach fós féin hui sé isteach ón bun, ón mala, ón uasteoran. Deach an Feirmeoir gan chawr, mar dámeach an grán ag lófa hí gach rud neamhní. Ní ró éon éaló, ní ró éon áit níos fearr. Ach an tain teachan seo, an tain chúne seo, an tain éan a bhí ag cathamh deataí, an tain bhiome a bhí ag coinneáil an uasteoran fad agus an teálach fad, an taiachaí fad, an bhín fad. Agus dámeach an teachan seo ag titim, bha gach rud ag titim. Ní háháin gur an ballathe an ómhar ach freisin am na cíntí is massa. Mar i ngach clós, i ngach bohan, hí ort cinne a dhéanamh cé a haman agus cé a cheann faoin scian. Ní ró éon teist faoi bhathúcháin. An much a bhí leis an teálach fad an saoirí, a chlí na páistí uirtaí de réir a henam. Ní ró inte ach fiol anois. Mura maritearí úsáidí sí níos mó bathe ná mar is féidir leis an ngeilleagar a ampar. Má chaineann siad déitag nach marafís an gimara. Mar an ggéana leis an gcíor a thug ubacha, agus anois ba bheag an bogag a bhí aici. Mar an ggéana leis an mó nach raibh ag tórs bonne a thuille. Bhí na hinbhe ciún, abhail is go raibh siad ag mothú, abhail is go dúgfís. nó féidir gur amadáin an duine féin chun go bbeadh sé níos lú peanmhar, mar ní raibh sé éasca a bharú, fiú dómh, siúd a chonaice na céta úr. Ní raibh mara much ina searmanas. Begáid. Fuair an tí, isce fiúchta chun scalú, scréacha, gréim, stracha, jarra, deatach, bolla, gáil. Ach tar éis an saol seo hí saile, hí scalóga, sal, ispinní, ai. Hí rudaigh an ann a déadhí a chéamnú, a chrochug, a halad, a chrochug bhíama. Ba sin bolla na martanis. Fiú dá cosnó sé scréach an anamhí, agus deora an linmh a bhí ag coinneáil na muce leis an clúsa lá roimhe sin. Níor bhuadaigh gach anamhí, dean cut acu. Iad siúd a raibh an luach is mó acu. An bhó a thug an bonne, an cíar a thug an ubacha, an capal a hastin chun an talamh a rabhag. Ach bhí sin freisin ina chearvachas, mar má hacan an gheimhare chun cinn faoi bhí a bháin. Mura bhfuil éon tí ann, má tá an solachar grán lómhte cheana féin, an sin rachi siad freisin. An sin bei fiú an madra ina iúneocht le haidh bia. Uaireanta bharaidir an rud nar heastaí ó éine teagáil a dhéanamh leis. Éinín rólag chun maireachtáil. Gabhraíonn le cosatín, catch, a bhí tín ní san fiala, san cigirtis, san ciúnas. Mar sa gimre ní raibh éon duine in am acfan a thuairt seáilte neamhríochtanacha. Is an glampachán an titim, ach ní an rana a cheapamid aniu. Ní raibh sé ag clama duilleoga ón clós, bhí sé ag clana an saol, ó na daoine nach raibh seans acu maireachtáil. Ó na daoine sin a bhéadach a láireacht an tealach fad a lagu. Agus cé go bhfuil sé peanmhar
I sráide le Meánaoiseach. Iar Cuir éine ceist a raibh sé morálta, mar bhí an mhóráltocht ag buachan an achras. Agus dábhrí sin deach an Feirmeoir a chuid anamha bhealach diftiúil ná mar atá aniu. Ní raibh siad ina gáirte, ní raibh siad ina créatúr le grá. Bhí siad ina soláthar beá. Fuinneamh don géimre, saile I maireachta, fuil I pochta agus más gá, bhairigh sé go tapa, go ciún, gan breathnú isteach sna súile. Mar má bhreathnaíonn tú, tá sé níos deacra buail, agus níor féidir riamh batún I dhéanamh. Bhí an forais ciún, ní raibh sé ag bolla mar a bhí sa saorug a thuille. Bhí sé ag bolla lova, créafúr, taise a dartig, mar ghal ó thuillige mara. Ach chuí na Feirmeoirí isteach ann gach lá le páistí, le císeán, le bucéid. Bhí siad ag lorg gach rud a déití a ithe, mar beid na beacán an rud deireannach a thug an talamh. Bailí gach rud, meisina, gabhar, boletas, cearc, ach freisin go lampcí, tuairteací, gáscí, trásací, uaireanta fiú thúba, cibé rud nach raibh lómhta, cibé rud nach raibh múna ta fós. Deabhlaim na páistí é seo níos lua ná siúl. Cé acu beacán iníte, cé acu nach mór ach é a chocaráil, cé acu a bharian, ach fiú an Feirmeoir is fearr déitach batún a dhéanamh. Ní gráníd na beacán, ní féidiríd a dhéanamh bailile. Bhí gach forais diftiúil, gach bliain diftiúil, agus bhí go leor acu ag breathnú mar an gcéama. Bailí go dál, uaireanta de réir bollach, uaireanta de réir blas, agus uaireanta go ciún mar a rinne mo bheathair. Bhí ortha a thrumú, ach conas a thrumú nó nach stoppan an bháisteach. Leaga na beacán bhort os cion na tinne, rópaí faoin uaisteoran. Casa iad gach lá, ach bhí an mún le feiceáil fós. Agus nuair a bhí mún sa teachan, I raibh éon bhealach ann é a stoppag a thuille. Agus an sin, dí siad gach rud. Fiú múnata, fiú searamh, mar is fearr ní hiú ná ocharas. Agus bhí an pocharas cínte. Tharla ní hiú go minic, ní a gcónaí marfach. Uaireanta ach uirlachan, fiaras, fuair. Ach sa géimre déitoch sé seo bás a áilt. Mar ní raibh neart ag an corp toiseach contráid. Mar ní raibh dochtarí ann, ní raibh luamhanna ann, ní raibh dóchas ann. Ach luí sa chúine agus fannacht an dichci sé haris agus cé nach meach sé ina amanita. Bailí roinnt beachan in ainneún an álas go raibh siad contúirteach bheithe le blas, bheithe le meálaíocht ocrais, bheithe le páistí, ionas go mbeadh rud éigean le hithe acu. Mar fiú dá mbeadh éifeacht gachrach ag rud éigean, bhí rud éigean té ann, séasúirithe I báta le uniún agus Versailles. Uaireanta cuairtead benne géir leis, chun an blas mún a bharú. Uaireanta ach isce. Sa titim bhí beacán ina airgeatra. Díalach cuit acu ag an maracu. Bhallachtí cuit acu uniún, chalan, chracan, bhróga, agus dawn an cuit áirasach, gráma, searamh sa teachcan.
Donna dhúine nach raibh éon rud eile acu donna páistí, donna seanóirí, donna dhúine nach raibh trua lo bás a áil, mar bhí na beachan ina deabhartas, ach bhí imal an tabhartas seo, ciún, slávan, dochaichte, mar a bhí gach rud sa titim, thug siad dóchas. Ach chomh minic céine, thug siad é níos tapúla ná mar a déirí leat a bheith sásta. Sa titim ní raibh an feirmeoir ach feirmeoir, bhí sé ina garta. Gach oíche bhí sé ina haidiúr ag troid san a chuid Fómhar. Ní le dhúine, ach leis an rud a bhí ag luí sa dorchadas. Mar nuair a bhí níos lú bia ann, agus na tia níos taise, tháinig an rud ba massa. Ní raibh acla na Francach roimh rud bé. Tháinig siad nuair a hit an oíche, nuair a bhí an tine sa tineann múchta. Ria siad faoin lepachán, léim siad na seilfanna, réim siad málaí, chuaigh siad isteach I páití, bhog siad go tapa agus go ciún. Ach maidir amháin a chonaic tú cad a d'ág siad ina nia, grán scape an talamh, eisfirich in aniún, rianta fiacla úl, a bhí le maireachtáil 3 lá eile fós. Ní raibh an feirmeoir éon seans acu, ní raibh gaistí ann, ní raibh nimena ann, bhí batí, scréacha agus éadóchas ann. Uaireanta gún sé an stabla, ag iria I chéalú le chlár. Uaireanta cheangail sé málaí bhíamí ard os ceann na talún. Ach bhí na Francach fós an am balán, mar bhí sé ag troid san na saol díarach mar a bhí sé. Sa teachan bhí sé níos massa fós. Déach na Francach isteach, déafrach sé an méach sé an am fós. Agus feagnáid, chéad sé gur tháinig an fracra. Teas an tine, an scá an mala, an ború neast nach raibh aige a thuile, mar gur an creideamh an rút dearannach a bhí fáice. De mar a dhimí na grán, de mar a dhí na ciaróga an bia, de mar a tháinig chasacht níos dúns na páistí, an sin bhí an feir ina éonar, leis an tine agus na biatáile, agus leis an smaoinigh amháin sin, go bhféadfadh duine éigean ón mar cabhrú, mar nach bhféadfadh éon duine an seo thíos a thuile. Ní raibh éon searmanas ann, níor tháinig éon duine chun a rá, tá sé seo thart. Níor lí clog, níor ógar éon duine an críise. Lámháin bhí is go simplí nach raibh sé an am, go raibh gach rud a bhí aige róflíoch cheana féin, rómhúchta, rómheag, nach mbeadh éon rud fáice aige a déadach sé a ite I mí anar. Uaireanta bhí sé lámháin báistí rófada, uaireanta bíama amháin sa stabla, a bhrís agus lig an paise isteach. Uaireanta ihe amháin nuair a chuaigh na Francach isteach sa pantry, agus rinne siad a ngneo. Agus uaireanta gabhar simplí, glóine, nach raibh in ann a lúbe. Spinne nach licfeadh dó éirí as an lepe. Agus an sin stop an opair, agus níor bhain an talamh. Níor lí na dhúine sin, níor ghlá siad, níor impi siad. Chuaigh siad síos sa chúine, déach siad an mala, rinne siad amach ina ceann céimhéad lá a déadfadíos maireachtáil an méid a bhí fáice.
agus an sin stop siad ag córamh. Uaireanta charraigh cóirsa go ciúin. Thug sé aniun, píse arán, focail misní. Ach ní a gcónaí, mar bhí a chuid leanaí féin a gach duine, a chuid saláthirtí féin a gcuid eagla féin, agus bhí isaige dá dúgadh sé an umarcha, ní marach sé féin. Agus mar sin déach an sráide an taobh eile ón bháil tríd an marna sa doras. Mar a bhí duine acu ag imeacht go máll, mar a bhí a theach ag dul as féidim, mar a stop an deatach ón simléir ag airtó, mar nach raibh éon duine ag dul amach chug an párc a thuille. Shiúil páistí óna tithe sin casnachta, cé go raibh an seach ag gréim an talamh cheana féin. Déach siad isteach I súla leanaí eile, agus níor lá si tada. Bhí a is acu go raibh sé ródhéamach. Ní raibh na maireacha ag déanamh éadaí a thuille. Ní raibh ach ag déanamh páistí na cín a bhí fós ag caneal, agus an sin, fiú sin ní raibh. Jimmy an fér dús, mar ba é an té a dí an cuid bhó, agus dág sé do bhíine eile. Ná poisc gur fér leis gan fomacht. Ní raibh bás an móra ann, ní raibh ach hiúnas beag. Dúirt na córsanna, ní éirí sé as an teach a thuille, nó bhí sé ag géirí an talamh a threabhaginne, ach ní raibh sé in ann. Agus an sin níor labhair éon duine faoi a thuille, mar sa ghéimire ní raibh ann le haghaidh cuine. Bhí ort maireachtáil. Chail na dúine sin san Fómhar, ní sa ghéimire. Bhí sé ródhéamach an sin. Chail siad nuair a bhí dúine eile fós ag cur, fós ag triomú, fós ag lochtú grán, mar bhí siad déamach, mar ní raibh neart acu, mar ní raibh díam acu, mar ní raibh ádorcha. Dír bhathab an Fómhar. Ní raibh an Fómhar sa Meán-Aois mar chríochnú. Ní raibh sé ina thuamhnas tar éis cruatan an saoraigh. Ní raibh sé ina dúis, duilleoga óirce, úl cuthara agus scíd ag an tine. Ní raibh ann ach an chéad bhuille, ciún, fliuch, gan fógra. An sin a thosaigh an bás. Stop an talamh ag tabhairt. Déirí na henamh chiún. Chuí dúine isteach sna tithe, agus déach siad na ballaí, an tine, a chéile. Agus déafhrí siad gan focail. An mimiid an ann, a leabhar an méid a táging, an seasmhí an dían, an marí na páistí. Bhí ag lába, francach agus taise an Fómhar, ach freisin ciúnas nach raibh chumas éon duine a bhríse, mar bhí an rút céine ag gach duine ina gceann. Cé CHOGADH a bhí muid don deire, cé cho beag a thóg sé chun gach rút a bhríse. Ní an gceire a bharraigh. Ní raibh ann ach an deire a thosaigh an Fómhar, mar dá mbeadh duine be maireachtáil, déag an dó dul tríd an Fómhar, ag opair nuair a bhí lábha ag scailteag ón bhuacht, ag sábháil bia nuair a bhí gach rút ag lábha, ag marú an bhuc, nach raibh éon duine ag círí teagáil lé, ag deisiú an dían a bhí ag sceitte os cinn na luí, agus fós ag í, fiú mar a raibh ach ina gceann, fiú gan focail. An sin agus an sin amháin a bhí scá seans,
agus mar a rá an sin thóg an Fómhar iad go maill. Ní bhealach drama tú, ach mar a hen uisce isteach I amad, mar a leathan mún an mala, mar a imíonn an solas lá I níiad lé. Író an Fómhar mar chríochnú na bliana, ba tústíre gach rud. Gur a mágad as éisteacht. Spragam tú chun ardóg suas agus síntús a ágáil. Tá fáilte rófreisin chuc ábhar faoin neireadh agus faoin iireach sa Meánaois. Agus más mianlad go bhfeasfadh mo chanéil níos tapúla fós, mollamduid cliteáil ar an gnipe taithíochta híis. Gur a mágad.